Tere, olen Priit Keberitist. Keberit on Euroopa juhtiv sanitaartehnika tootja. Ettevõttes on umbes 12 000 töötajat ja 29 tootmisüksust. Igal aastal investeerib Keberit ligikaudu 3% oma käibest tootmise ja toodete uuendamisesse. Eelmisel aastal oli see summa umbes 70 miljonit Šveitsi franki. Aastal 2016 ostis Keberit Sanitec Grupi ja sisenesime Vannitoa keraamika ärisse. Alates aastast 2020 oleme me Keberit kaubamärgiga ka Eesti turul. Onnini tootevalikusse on lisaks IFE Vannitoa keraamikale lisandunud ka Keberit Selnova seeria valamud. Valamud on saadaval neljas erinevas mõõdus: 45, 50, 55 ja 60 cm ning kahes erinevas disainis. Ümarad mudelid Selnova ja kandilised mudelid Selnova Square, mis on kohe Onnini laovalikus olemas. Selnova Square mudelid 55 ja 60 cm. Kandiline valamu, suure kausi osaga, segiste ava ning ülevoolu ava valamu keskel. Sobivad kokku Selnova Square kõrge valamu jalaga. Selnova Square kättepesu valamud 45 ja 50 cm. Kandiline valamu, piisava kausi osaga, segiste ava ja ülevoolu ava valamu keskel. Sobivad kokku Selnova Square valamu jalgadega. Lisaks valamutele on Selnova tooteperekonnas ka WC-potid ja vannitoa mööbel. On mudelid nii erivajadustega inimeste toaletruumidesse kui ka väikestesse vannitubadesse. Kokku rohkem kui 80 erinevat valamut ning WC-potti ja 70 erinevat mööblivarianti.